ancora. No, no, no. Irriconoscibili. Dai. Varda che bea! E lì xe un bon portiere. Noi siamo di Vittorio e Borgogna.